Aphrangsi alam abang la, je ilitum pini Karbi akemang, lake jasemet ilitum dak kedo prong atum akemang lapu kali. Pini halatum kadokave ta chinilo, Karbi Anglong along akesung kopilo. Lapen Karbi Anglong along labangso akesung kedokok ajoine Karbi arat atum labangso ajakong kachehang mate ilitum longle phelang cheraikom nangji. Labangso akenangsot chini lor pensi ilitum abangke lake khei armu mate ilitum armu kachejeng, monsam armu kachejeng abang pangchengpon. Tebon seta pini ilitum labangso arni kachetong nangkok abangke lake ilitum det aphan le kopai kelangno kali lake. Even komatsi ilitum aphan nangkarangkha ma, Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan lake kopai kelangno. Kopi apot pulo tangte, ilitum mena alongri along mena ajakong si ilitum kachehang. Ilitum kachehang. Ladak nangtum kadokave ta chinilo je PGR VGR alongri along pensi labangso alam kiki keplang. Ilitum ahem biri arlo nangdodun chot abangphu, mate la illegal settlers atum arideng si ilitum akorte atum kereng ahut chepaso nang pulo tangte lapen akaprek akopai kelangno kiki. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum ke labangso arpu dovek. Det longri aphan karjapidunji pusi pini long 26 a constituency sitame Karbi arat atum chepahailo ke. Si labangso alangtum aphan kapahaidun nang ale ke kopilo ante, ilitum mena alongri along mena akorte ingjir atum reng ahut chepaso ilitum kapahaidun ale ke. Lasi neli jasemet pera abangke patumi kachesong along abang ilitum monsam pensi ilitum kachesong lapen labangso amei along jasemet pet Karbi arat do-an atum ardi nangchepidun mate jakong horang bidi sore nangchepachoi kadokave atum sitame ilitum kechengsi abangke choro parpiklo. Alangtum an ilitum labangso kachesong pecho nangji mate Karbi akhei kemang pecho nangji pu labangso kemang along arjap the pen ilitum aphan jasemet nangkarjapidun thek abangke ilitum choro parpik alangtum aphan. Lapen Murhejong sitame ilitum akorte ningjelo, ilitum jasemet pet abangke violence ke ning hanghe. Lapen ilitum kachesong abangphutin along sitame songjapo songjapi do-an atum along sitame ilitum badu arideng sitame ilitum risim kangtang ke-ot pu abang ave. Ilitum risim kangtang ke-otji konat, kopulo. Ilitum lang anta kejunmu ave pusi ilitum kepu ilitum. Lang abang anta ilitum banai pidun abangke avedet tahai nini pusi nelitum ke chechardam. Laso aporsi pini district administration atum lapen law and order atum abangke ilitum aphan nangkasuppress mate nangkeber bor-i abangke lake ilitum Karbi Anglong Autonomous Council atum abangke chetherak vek nangji. Atumi ilitum amei along sitame jasemet pet lapuson ilitum kopai kelang arni chetong nangkok pen aphi sitame CEM sitame alangli mena ta vang. Lapen alangli kaningje alam abang lapuson, le law and order lapen administrative pen nelirideng ave pusi kipu. Nelirideng ave pusi kipu pulo tangte alangli dak masi kacheparem hoklo pusi neli abang jong. Kopi apot? Law and order alanglitum, ilitum kadokave aphan nangber longthip kopi ajoinelo. Alangli ka-stand dun abang chokche pulo. Alangli khei apharman karjapthip labangso order abjat pusi pini nangber longdun pusi neli abang. Labang ilitum kopai lang thekthiklo labang. Lasi kaprek kaprek alam sitame alang ningje lapen alangli atumi kevang abangke nangtum kadokave media person do-an atum abangke chiniji, alangli kopi a-intention si kevang ma nangtum chiniji, alangli karjap lam kaningje lapen komane kachesong asong japo asong japi atum jongsi asi kachepathi dolo pole kachepangno. Lapuson si, lapuson order si atumi theklong. Labang ke ilitum ke ningdukpik ilitum Karbi Anglong kachari a-chief ajongsi lapuson order pulono lake lapen kaprek ilitum aphan akai kelang nunggu pisi dolang. Alangli abang pen monsam aphan si ilitum nangchingki nangji ke. Lapen ilitum ultimatum jasemet kopilo. Ultimatum ilitum kapajirji aphan si alangliphan si ilitum panong lor ke. Alangli si kecheng pen amatsi nelitum abong umar atum mate ilitum a-Karbi arat atum, Karbi akhei kesung aputhak nelong vangji pu isi order kopi ilitum order hang pame pen si kachesong, mate ilitum monsam nangji kachesong. Alangli si kecheng pen amatsi nang-arjap si kologomarli vanglo ne nangdengdunpo. Ne nangpachunpipo pu labangso alam chak si nangningje nang. Labangso alam boi ilitum pen longji pusi ilitum ning kachethe. Seta ilitum labangso armu kachecheng along abang ke kopilo ma, ilitum mena along jasemet ilitum akhei, itum alongri along jasemet kopilo isi kangthirjir ahem pulo tangte lake Karbi Anglong Autonomous Council lo. Haladak anta ilitum ke kengtak chipidam longledet an abang ke lake. Ilitum ko-an ilitum dak kopai kelang nunggu nanglang ke, ko nanglang ke. Lapen isi abang ke lalo. La-an ta kalilang, pini kachesong labangso kachesong sitame kopilo. Ilitum ke monsam si kachesong pu neli aphong aphong aningjelo. Puvoiphit sitame ilitum kachesong asong japo asong japi ove kimi riso ejang atum ke aning kipung along si dolo. Labangso aning kipung along ke nangkapangsam dun nangji aphan tong aphansi law and order abang ke dak nangkebidun ma mate labangso amede abang ke puthot ilitum chethu chethat nangji pu tong alangtum kamatha ma. Labangso intention pu tong alangtum kevang. Labang atum arju nangkokji. Kopi apot pulote ilitum ke dak kedo pharo asong japo atum ta situation ke-control ji aphan ke ilitum aphong aphong kachiningri dolo ke ante. Ilitum negotiate do nangpo lo ke ante, chingki nangpo lo ke ante. Lapen ilitum dak a-intention kaprek ave ke. Pini CM Bungalow along dam ma ilitum CM Bungalow ahen ke kapangrai damji aphan ilitum ke kebar kali ke. Ilitum chiruipo puthot ilitum la mei konatsi kecheng ma hadak nangpajutji pusi ilitum kemang ke. Kopi apot pini law and order atum ilitum aphan hili nangpa-ap, kaibong nangpachok nangpatheng. Pini kopai karang hektik labang kopilo. Pini so-arlo ilitum nimarli atum kachesong thi bolo setame pini kopilo. So-arlo a-police atum serang atum kerang than nangji. Kopi apot pini sopinso a-police atum dang atum areng paso. Pini atum theklongji. Hospitalize non dolang. Si lahai abang ilitum aphan ke kopai kelang hektik. Lapen nelitum ke labangso kachesong angdeng abang ke lake kapajut lapu kalilang, ilitum Karbi arat ilitum along do, lapen Karbi arat atum apharman si ilitum ke karjapi apot labang ke pejo pen puno penap kali, penapdi kali setame, pejo pen setame labangso kachesong abang ilitum ke lake angthun pephru pepin pen abang ilitum karjap thip chesong pu labang ke. Lasi ladak abang ke Karbi Anglong arat do-an aphan setame neli kachiningri kangtung abang ke ilitum kachesong atum an abang ke ningbop nangne lapen labangso kachesong ke lake ilitum ajak dingklui. Le chesong nangkokji tame chesongdet nang. Dak ilitum arnisi nini kachesong mane kechunji lapu le ilitum kachini lorle pu setame ilitum chunchit tik abang kachesong nangpo lapen ning isi arjap thip nangpo labang ke. La-ansi neli pin pen nang pachini thekchot. Aphrangsi media korte do-an atum aphan, lapen dak nelitum pini rapet, ove, chesong rapet, objective, lapen bangso channel do-an along kelangbom Karbi Selangdo arat atum aphan tame khei chinghon, longri chinghon, longri longpha chinghon arat atum aphan do-an aphan seme kardom pajirlo. Si neli jasemet pet patumi rally kedam abang laso alam si than ingtung. Nelitum kecheng pen kejut an setame nelitum akemang abang ke ingsamjin pensi kachun ponji pusi nelitum kemang dolo lapen bor-i ta bor-i bomlo. Si Sarada Field pen nelitum cheng ponlo, vangbom vangbom pen Amlapatty angden abang ke unfortunately isi suluk sedak ason isi create detlo. Metmet amatsi create detlo. Si nelitum procession abang ke dambom dambom pen Amlapatty along abang ke police mate law and order, law enforcement atum nangthangdun pringsi nanglitum damlonglelo dak pen ke, nanglitum ke arut kaprek, si nelitum aphan nangthangdun pringlo. Sitame nelitum ingsamjin pensi angtong ke hek, no, kadokave nelitum atang kedam atum an abang ke nelitum lamthe pu bis exchange lo nelitum. Ya nelitum nangpadam longtha. Nelitum si control po, nelitum aphan an si control po, nelitum si aphrang dolo po. Lapen nelitum ke arut abang hapu damde sitame arut hapu nang permit ateng dam kedamde hala abang le kethere kali nelitum. Nohok sitame dampo, hala gate an dampo, hadak jongsi council ahin pen representative do pulote memorandum submit, ultimatum submit tekangpo, lapen submit tekangdet pen aphi nelitum cherang kuruk ko pusi nelitum akemang dolo. Sita labang ke unfortunately labang ke kachun un-edetlo. Hala dak Amlapatty along amatsi nangthang pringlo lapen alomso aphi abang ke firing arki arjulonglo. Firing arki karjulong pen ke nelitum angtong ke hai, ke nelitum langdamlo. Firing arki dokoklo apot cherang dam nangpulo pu amat nelitum langdamlo, aphi abang ke pura lathi charge full scale launch detlo law and order ahin pen. Amatsi kadokave kekat nangbe plunglo. Amatsi nelitum ta asap chesrai nangkok. Pen laso kekat ahut penang an atum chedong chakan chedong chisit lason dolo, pen penang an atum ke lathi charge atum dolo. Pen hala laso ahut ladak aphrangsi along video footage non kat media along doi. SP sahab abang ke heli, mane heli service heli chijoksi pu firing ason atum. So firing abang ke here meme an, so firing abang ke jai po jai throk ne ap hai. So firing abang ke pu 90 degree ta kali pu, lapu an ho, 30 degree ason, 25 degree asonsi firing. Lake dongkrok, dongkrok ateng mane Lake untoward incident dokoklo pulote lake. Menmen lapu ot tu pen ba kachardeng pen pu komat ne rat atum aphan kachesongbom, protester arat atum aphan jongsi dumi roklok lo pulote. Laso abangke asurit lo pusi nelitum matha damlo. Si lalo lapen eson abangke isi footage dolang. Hala abangke choi chingchoiche inut nelitum protester do, color kachehi. Hala abang ta kephere kekat masi amat inut a-police abangke ari pen chak lo komat menmen krep tak lo amat. Laso ahut loge loge inut a-Black Panther abangke aphu aning kesak lo. Untik untik, achapang gutik gutik, asonsi a-footage do recorded lo. Si labangke penang an viral lo. Si labangke nelitum ahin pen pudam kangtung abangke lake human rights violation lo, gross human rights violation lo. Si labangke suo motu a-case sitame initiative en nangkokpo pusi nelitum ahin pen mathapon. Si lalo, si pen atumi penang an Karbi Anglong atok anu pen sarhu sarhang, pai purun po purun atum, riso ejang atum nangchetodunlo. Amena asai che-o tekangsi, na hidi asai ba rit asai tame che-o tekangsi, bangso PGR VGR abang tharlevek nangji pu, so kemang pen kadokave longri chinghon, longle phelang chinghon, mena right chelong nangji pu chinghon pen penang an nangchetodunlo. Kecheng pen an penang an chepaduklo. Alang an sitame pen ri sangho teman sitame penang an chepaduk, laso apot neli ahin pen sitame suri suri akardom pajirlo. Pen jutsi abangke neli ahin pen kethan kangtung abangke bangso kachesong abang kejut ke kalilang. Itum la non 163 din, 163 a-law abangke impose detlo. Si nelitum ta aron ateng pensi ako kevangjilang aphan kachesong angdeng kedeng ponji nelitum permission tame apply pon ponpo. Anto kejutsi neli pudam kangtung abangke kalanglo, ilitum along non district commissioner ke ilitum ka VP lo, ilitum ani lo, ilitum ning arongpik, inut DC, inut Karbi akhei si DC longdunlo lake, ilitum ning arongpik. Lasi nelitum ta pamesen nang pusi matha sitame menmen unfortunately tumi abangke violence abang menmen provoke det abangke lake nelitum ta ning dukpik ya. Nelitum ke peaceful procession, democratic peaceful procession si nelitum ning arlo ta cheber thiklo lapen kabor-i ta bor-i ponbom. Sitame unfortunate laso provocation abang dokok. Lasi nelitum, neli ahin pen pudam kangtung abangke lake isi nai create dun nang pusi nelitum longdam. Samjin a peaceful procession ma, mame violence padokok nang pu laso nai create dun nang pusi. Komane third party ba third force nai create dun nang pu. Sonda matha dam. Bang. Question, lam pherangke amei nang ila CM kehai pen pherangke amei nang phalo tema lasi. Pini Karbi Anglong Autonomous Council CM kehai Tuliram Ronghang ahin jongjong hadak methang ahin pen pherangke amei pha lasi halaso pherangke amei kepha along alanglitum pitong kaningje inggit ma jahak karjulong ke dolo tema. Lasi halaso along abang nanglitum ahin pen alanglitum kaningje ateng pen kopine karju kangtung jongsi do pini halaso abangsi itum alam boi abang pidun ikpo. CM kehai kaningje abangke churi ra choro kalang kong kaselang patumi chesong along abangke lake chesong atum si la law and order atum ke attack aphrang kaselang kaningje si bangso alam ko pana ho. Ahokpet abangke pini jasemet CM kehai abang pherangke amei phalo, rat aning the abangke atumi kachesong aphuthak alangli abang lapuson kacheman aphuthak abangke isi diya kachohang angdeng doji pusi ning thelo isi abangke. Lapen hini abangke laso PGR alamthe aphuthak kopine ning theklong alam jai pusi ning the. Seta kalidetlo parlin thaklo nungke akaprek si ning thurong non abangke hala kachesong atum aphan akoi kipi lapen la aso PGR aso keklem ke akesung akatora alam si alang abangke thanchot ning kipi alam si ning chot. Lasi atumi abangke kopilo pulo tangte ha Birla pen dak la Dimasa Club nangkele an ke thang akesung thang akatora ta ring samjin mesi dak. Ta ladak pen kopi apotsi lang abong kachevar pen kopi apotsi hili kache-ap kedo nangkok ma pulo tangte labang ke police force atum khangpring pulo. Nelitum permission kehang ahut ta council a-gate paleji lapen council a-gate pale pen memorandum ultimatum piji pusi permission ta kehang lapen. Lapen akoi nangpi abang ke laso atovar lapu nara atovar kevang abang ke lake CEM bungalow along. Kopine hem kapeheno, rit kapeheno, komatne aphan katengkhengji aphansi kabor-iji, pusi nelitum matha nangkoklo pusi. Matha nangkoklo pu alam to langte. Ta angthek nangkelang mati. CEM bungalow along nelitum katengkheng cheng-etlo pusonte nangtum hili ma ke avi, bom ma ke avi, peng ma ke avi hale kaprek. Seta haladak katengkheng abang chengchepin lang pu tangte lason ken jat tahai pu pen loi bohot si nangli hili ke aphai lo mati. Komatne aphan la ke hili o tahai jo komat laphan nangli song ap pen. Thang angthek ave nang. Lapen muhet ta pu alang pa pikulo. DC akehai akimi lo methang Karbi pilo nelitum ta hirjume paji, hirjume ta pilo aphrang ta lapen non ta hirjume pajirlo. Akimi lang pulo. Seta non pu nangkokpo law and order abang ke, ke-order abang ke, pangsamjin thekthedet dopo abang itum pu nangkokpo. Kipu nangkok athe abang helo atumi abang sonson abang ke DC akehai sonson, CEM akehai sonson ke la, laso armu chekeng ahut ke abang pensi alanglitum si rat aphan abang ke kachingki kachethan angdeng abang bang nangji pulo. Ta non abang ke police atum methang thurthut si muhet ta pulo SP amethang masi hili ke-ap. Na angsong 90 degree ta kali. Mane aphan roadblock tahai pu angdeng ansi hili ke-ap. Lason atum si pajak pulo tangte monit aningthi aningkangpo lake. Hangpring padam longdet pulo tangte aningthipo ningkangpo. La provocation. Komat longte dak aning pakang aning pachike. Police force atum mati. Ya halaso aputhak abang pulo CEM tini bom ma, chini dat mati. Announce lo. Pika? Announce lo, announce. Oh, thang announcement ta ave. Lata kalang lo. Lasi CEM kevang thu abang ke apor echokche apor si vang areng so. Era phi monit aningkang, era phi aningpung, era phi si dak kevang thu. Lata haladak ta ingsamjin pule chingki nang pule vang ta kali. Inut nut aphan o. Angho jong tekang vlog, jong tekang vlog alangliphan ta lo. Oke, tu ulang. Nang haladak ta CEM nangkedun amonit, non Rustom Lekthe pusi nelitum pangtheklonglo. Alangli methang amat ta inut inut aphan keteng tekang. Lapen nelitum arjulonglo, Rustom Lekthe asangho abang, laso aphrang ta dak CEM abungalow along hangdet pen, bang hini arleng aphan chok-etlo, atumi ta chok tekanglo. Lasi laso gunda a-culture, gunda ajutang komatlo kejapon ke lake. Arong thordak ke, athe thordak pu dak along theklanglo. Athema CEM amethang thurtut thurtut pen, anut anut aphan jirlo phirlo phone ke-call pen kepher kehap, arjulongbomlo. Neli kaningje kali, laso recording jok ta arjulong, rat arjulong phrong. Lapen aphi Barnabas Killing aphan ta dak Rongnihang along, jirlo bang, thut si dak angchek tekang, theklong hurlo lata. Kopi a-ot lonte lake. Rat aphan kachari nangji abang si lason monit aphan kepher kehap pulo tangte lake. Ining kethe nangji athai si delo. Ahok pen ke aphrang si karja abang. Karbi Anglong ahem phulo pulo tangte jok ta kedam sangrang re de nangji. Jok ta kedam joike nangji. Halason amonit si dang hoyong ining nangji mati. Non ke inut aphan keteng, inut aphan kepher, inut aphan kardep pulo tangte lake. Koson orang chiki dam hai pulo lake. Lasi atumi sonson ke lake ingsamjin a-program, lake law and order ke-ot thekthe jasemet DC, SP, CEM Tuliram Ronghang, alanglitum rat pen kachingki thekthe apotsi lapuson angdeng nangkele roklo pusi, punang lake rat le chokche kali. CEM kehai isi keningje dolang. Protest kedam pen slogan kehang abang. Team Karbi Anglong go back, Tuliram Ronghang go back pusi kehang. A memorandum ta Team Karbi Anglong atum si dengdun nangji ako, amen ta ala slogan kehang ta Team Karbi Anglong aphan si go back pu nangji pu la slogan salam si pilo. Labang ke nelitum ahin abang ke si ultimatum si pidi pu. Ultimatum pulo tangte labang ke jongsi nangtum la-an pen si klemkledet pulo tangte lake nelitum kopine ason ta kangdeng ke kengkam chejor pu nangkokpo. Ilitum pini ha non nangli nangji karju ateng si lapen pini pherangke amei along ta itum pherangke kepha along ta theklonglo. Karbi kachingrum, Karbi kachesong pu kemepiklo. Sitame pi pusi neta CEM, nephan nephan pusi go back pu nai pulo neta Karbi mati pu. Ilitum ke akehai Tuliram Ronghang aphan nangli Karbi pu amen pen alangliphan kipu kali. Nelitum ke alangli Karbi Anglong Autonomous Council along keklemji abang klemkledet lapen inut CEM pu aphan masi inut Ajakong kedo abang keklem nangji abang klemkledet apotsi alangliphan kejong haso pusi go back pu nangkok, pherak tha pu nangkok, ning cheremno tha pu nangkok. Athe alangliphan itum chonghong nang chonghonglo to, election pajut sinang kroilo. Election jutdet pen to non nikre phone apita kroilo. Hala pen andet pen o high power committee seng-et non chiklo jon apor apita hala ta kroi-etlo. Eviction notice pilo nikre pode la tharli bo kroi ta kroi-etlo. Tangte pini arni pi box klemkledet. Hala an ta jongsi itum pupelang pulote komat aphansi pulang. Lake itum hem mek jangkur joto ke lason pulo tangte. Lake nelitum nangkepu komat inut banghini aphan ta jongmong, komat inut banghini aphan koibok hala ke chok kali. Lake Karbi atum kemang pini arong rup along tin namoi anuttin, even BJP along kedo atum ta lake akari isai si kente. BJP along kedo atum ta kacherap thepik ladak. Laso kachesong BJP along kedo atum penang dak langtum do kente. Lasi lake amut pike Karbi atum akar-i. Karbi atum kar-i, Karbi atum akachesong apot, ladak ke party song ko party pulam ta ave, lake song pulam ta ave, lake amutpi abangke, ilitum angbongsi jasemet pet lake Karbi pulo si trek jam lake BJP atum abang atum ta dolo, komane a Congress pulam ta avelo, komane APHLC pulam ta avelo, labangke Karbi pu pathe pensi anuttin ta ladak ke vang. Lasi, laso along abangke non jasemet pet alangli kipu abangke go back puke pu nangkoklo, Amarsing Tisso aphan pu nangkoklo, alanglisi inut kachari abang Karbi Anglong along ahemphu, Karbi Anglong along ahem aribo apot abangsi alangliphan labangso along pu nangkoklo, go back pu nangkoklo lapen kevangji lang an di abangke klemkle tik abangke alangliphan ke pu nangkokpo, taram nangkokpo lapen anparta jongsi kenangsot pute anghoi pen itum pasu nangkokpo alangliphan. Hala ke rat ajakong lapen keklem. Athe ilitum alongri nangrai-i nangji. Lapen ilitum aphan nangrai nangji lapen Karbi kesung aphan nangjapon nangji lapen apajok nangji pu aphansi alangliphan pahailo ke. To, hala ke rat chari isi aron apot mane vote kejok, tum kejok ke tum dopo. Tapi komatsi kehai ma hala kehai abang pusi pathe nangpo ke. Hala kehai abang pusi jali nangpo ke. Non nelitum aphan pulo komat inut banghini si o lason lapen pini pu kali, hala le pu kali ke. Alangli ta Karbi pulo tangte vang-oi nangjan-oi ilitum aphan. Nang-arjap laso kachesong along. Laso kachesong along pini PGR, VGR kachesong chunche tik ma chesong thip nangpo. Pini Rongnihang along na indefinite strike kedoji pada kachesik hadak nang akham ke kali. Vang-oi hadak atum chesong rapet nang lason pulo tangte. Sitame alangli ke hala kachesong atum aphan abang kelangrem, kachesong atum aphan abang keber, kachesong atum aphan kaprek kether ke hapen jongjong si kether, personal si kether sai si kadokave aphan ta. Angkangpi kali. Komane jongjong aphan jongklok jongklok, komane aphan kesan kibung, hala masi angteng si theklong lasi, go back ke pu nangkoklo, lake penap penap ke CM Tuliram Ronghang pen akaprek, penap jongsi komane Ingti sangho, penap jongsi komane Rongpharsi jongsi komane penap, komane Terang jongsi pini CM jongsi Karbi Anglong Autonomous Council jongsi do pulo tangte, alangliphan si pu nangkokpo, Muna Chauhan aphan puno lo ke ilitum. Kipuji ke dak komane kachari aphan ham hala aphansi pupo ke tangte. Lasi amutpi alam nang lalo. Ante pini CM pherangke amei kangni ahut kaningje do, nangtum pen pasang lo, Ingti sangho aphan la, atum ke political ale aphan pusi pula bas bangso kota nangtum pen. Nanti. Political ale aphan pu alam hedi lasi neli dak lam oi kipidunji kethang kacherap abang dun lake. Ale aphan kalima kalang ma pu ke lake angdeng kaprek mati, hala ke chapter kaprek. Lapuson lam katevar aphong aphong do, alangli. Non anghoi along kangni ta methang, keklem nangji ta methang, rat alam karju nangji ta methang. Seta hala klem un-epo, komane aphan boklo, komane aphan araklo. Pini dak song party dhorom chipu nangne, chingrum nang pini PGR eviction along. Chingrum nang pulo tangte hala dak ke neli dunde pulo tangte hala abang along neli song le aphan kamatha abang. Ta chingrum along pulo tangte lake neli kali do kave ta pini khei si mai si ok ebi si vet pulo tangte bang nangji pusi pini dak dolo ke ante. Lasi non alangli abang nangjongrong pulo tangte alangli si pini ke party si rong lo. Neli kelang kan kopi det ke. Alangli si lake chilir rong lo party. Pini khei chilir le dano party chilir rong lo alangli. Lasi pini laso abang ke ilitum khei si angbong laso abang chethak thepin laso PGR issue alam abang ke alangli methang ta pulo dak ingkoi arni. Ingkoi Thangthang ingkoi arni dak Arboretum along kadokave song do-an, intellectual kedo-an dak chetongpet arni si dak chekroilo ke ante laso alamthe aphuthak, PGR alamthe aphuthak ke ilitum Ratchari asong alam pen abang ke ilitum patikpedet nangji pu dak chekroi sarsi ningjelo. Pi apot lo ke ada alangtum pini laso alam aphi purong. Lasi neli amutpi puji pu abang ke hala neli eviction la-an arni, la-an arni nelitum klem unpo pu abang chak thekthedet amatsi ha ahin kaprek si rat aphan pamatha damji aphansi isi diversion. Ahin kaprek keponji aphansi non bor-i bomlo. Seta ilitum abang hala pu abang ke suidu nanglo. Ilitum pima kachethan la eviction klem nangji le klem nangji. Nangli son suri ningje non eviction klem non. Nangli the suri ningje non seta eviction nangklem nangpo, la othip nangji neli koi abang. La klem non. Lasi non atumi son son abang ke go back pu kehang nangkok abang ke mohet alang ta pulo, lapen non iphi neli ke padunji abang lahelo. Dak don suri hini do. Guwahati High Court order along ingdeng throk te throksi along langlo, pulotangte dak theklongpo. Only in respect of 22 petitioners pu dak ketok do. Latum aphan abang ke non amat eviction keklem along abang ke palong pon chenang la tharli pon longlelang. Till the returnable date. Re, Paipai achiklo pho arni di. Paipai achiklo pho arni an abang ke eviction klem pon ritha ponsi puchot. Mo aphi bata li ta. Paipai pho kedam lo. Non abang ke ning hang pulotangte Guwahati High Court order akimi nangklang ke tik ke council asor abang dak ke tharli un lo. Lapen hala katharli le son. Tharli vek po pulotangte kopi pusi dak beha bepar abang pachoklem longbomlang. Tharli pulotangte kopi pusi dak sai pati kibomlang. O hem akimi pi pusi ronbomlang jongsi tharli vek po pulotangte. Lahelo abinong lasi rat aphan kacheparjam chot het. Lasi non ke amut pi rat aphan choningrilo. Chingvai bomlo, chingki bomlo, klempo, klemdappo, bam, nelitum chisik bomlo pu laso abang ke inghong nanglo. Laso abang ke ning chepangsam nanglo. Non ke klemdetlo pu theklongle tik abang ke ilitum ke lake ning chepangsamlo. Lapen anpar abang ta, ethe, labang eviction notice kedamtang abang ke 15 days apor pilo, ni krepho apor pilo, ni krepho apor angbong pen eviction abang ke klem nangji pusi alanglitum abang ke dak Karbi Anglong Autonomous Council pen order pisi, Dongka Revenue Circle pensi alanglitum ahin pen pilo. Lasi halaso along tang, pini pherangke amei along alangli ethe kaningje thudo, CM kehai isi kaningje thudo. Alangli kaningje abang ke lasi halabangso a-eviction notice kipi ke ko-an ahok chobai abang ke daksi theklongdaklo. Alangli abang pulo, eviction notice kipilo pulotangte hala eviction notice kipilo pule law enforcement aphansi kechengsi lam pali aphan nangpo alanglitum. Alangli pini kopilo abang dak ke eviction aklempo, itum dak team si ilitum ke law enforcement kachingvai aphan Guwahati dampo pu bai pini ningjelo pulotangte pini arni anta law enforcement aphan pini anta chingki kelang alam ta palilelang pini arni anta. Cheparjan chotlo pule lake eviction ke rat aphan kapalu kapalom pusi halaso abangsi klem chot lasi pulo ke kacheparjan. Isi alam kan chotlo ke lasi. Flex odong taram ham isi alam kan. Ni krepho aphan eviction notice kipi lam kan, halaso nangdeng si nangman chot lasi, pini ke thekdaklo, lasi eviction notice kipilo pule hala eviction notice ka-issue kipi arni, halaso arni masi dak nini dak tokrap ket nini pulang. Isi ke notice lo, isi abang ke law enforcement abang ke hang nangji pu kan. Tame pini ke, ni krepho chotlo, tame pini arni anta law enforcement kachingki damji aphan pini jongsi alam nanglelelang pulo ke, neli le kaningje kali, alangli methang si pherangke amei along pini si kaningjelo. Tangte hala ke rat aphan kapalu kachobai kalilang ma tangte. Lake methang si nangchethanlo ke tangte. Halaso apotsi itum abang jong nangkok, pu nangkoklo lasi Karbi Anglong arat kadokave aphanta ethe alam abang ke non, isi alam pini dak kedo-an pu ke itum party ta chipupe, song ta chipupe, dhorom ta chipupe, hamphang ta chipupe, anuttin ta komatlo nangli Karbi ma Karbi. Halaso Karbi pu kachejok nangsi itum ke pini karjap pulotangte, pini Karbi Anglong along atok ano kedo ana Karbi atum ta, nangtum Facebook tong me, social media along tong me, nanglitum nahok tame, labangso kachesong aphuthak abang ke lamthe chepaklang ta. Hala nanglitum lamthe kachepaklang helo neli, ilitum ajakong manpo. Hala nanglitum kopine statement kipi, nanglitum kopine a-video kacheselam pen kopine lamthe kachepaklang, hala nanglitum akemang, nanglitum alamthe chepaklang, hala helo ilitum ajakong manpo lasi. Hala abang dak kadokave Karbi Anglong atok ino, atok ano kedo-an atum aphan isi kachiningri abang ke halalo, lapen ilitum kachesongji aphan abang ke non kachesik me kedo kedolo tema. Isi non itum permission abang hangbom aron ateng pensi chesong bom tampon bom nangpo. Lasi halaso abang aron jongsi kechok tanglo pulotangte rat nangbar melo pulote hala abang ke itum nangbar-e aphan isi pathan pachini abang itum pachini ko dak pherangke chatai pen tame lapen ilitum jongjung ahin pen tame hala abang ke tangdak bompo, hala abang ke itum ahin pen pachini bompo lalo. Eviction aphan police force nang-oji pusi pu. Sitame atumi abang theklong lo ke chesong armu atum aphan police force atum pong muna labangso aphuthak nangtum pilo. Lalo labang ke rat ta theklong lo. Kachesong atum nangthulo pulotangte police force abang ikome. Kachesong armu pen te police force nang-ong muji pu anta chesikji. Seta hala katharli ahut abang ke labang ta police force ave lapen dorde pusi aphan aphanji. Lasi lahai nombor isi do rat aphan padu. Lapen nombor hini abang do, CEM alamthe kaningje abang chelar bor. Dak panel discussion ahut dak Langkung Habe Auditorium Hall along kaningje ahut abang ke Ne kedun nai abang ta ne CEM ningkan kep soselo. Lapen DC, SP ta neli under si do puta lang. IAS atum ta neli under si do puta ningje. Anke atum ye, police atum rat aphan areng pasopiklo, bida pejanglo, halaso ahut abang ke police neli deng ave puta putkok. Lasi, kolo abang ma CEM pass ma fail ma la bani thalo mi nai, ke pass ma ke fail ma. Oh, ahut pen pass ahut pen fail pulo ta ke bang het purat lagi. Lasi lasonsi rat aphan isi, hala amethang arje, isi angdeng isi pon-i aphan, ahut pen kenangsot pulo tangte ne un. Lapen hala ahut pen ke bang ne un-e pu hala amethang arje kachepimiji aphan lok si isi, rat along abang ke lasonsi kaningje didi. Kacheseraiji aphan. Lasonsi pen pen lasi la force dorde tangho son dorde tangho pu abang ke mo alangli rong son ta ningjelo. State government along force kehang alu theklong lelang. Lapen ha state government pen itum force api thekthe pu laso alu ta itum theklong lelang. Anke non het abang ke ako non si kachingki an pulang ko tanang tang lo force kehang aphan. Pulo tang, eviction notice kipi ke kitab lo. Eviction notice kipi ke lake, kipi ke joilo isi, bo pen pulo isi alam aphan chot. Lasi lahai hui lo, CEM rat aphan non kachopai alam, kachongthui alam ke lahai hui lo labang itum pangrum pamesi pini ke, la go back pu kehang nangkok chongthui dia lo kan tera. Laso apotsi go back lo. Accha, khei, CEM Lamki si ningje do, non ke bang chini phai thit srok ani bang hedi, hearing do ko. Halaso hearing kedo ahut abang ke, council asor ke la, pini he, report pidun nangkok, gazette report hedi, la jongsi pidunde pu tangte, remdet pusi, CEM ningje dak lo. Jongsi la remdet lo pute, juthai bang ke varsai belo si. Laso aphuthak nangli pilo pudun ke. Laso abang ke, kaprek ke district along ta eviction keklem tang a-district along anta itum birta ene kali enlo. Non lang nang pulo tangte han 1946 aningkan, 1940 aningkan hadak gazette notification non ri aret ke longledet tahai lo mane. Lapen kelongvekji ta puta pune ilo. Athe halaso ahut ke, state a-headquarter ta konat longle, halaso ahut ke prekjam dolo, halaso ahut ke, alo ko kirim kibi ke hala ke han 1940 aningkan pen pini arni an ke hala kelongle kato dolo. Lapen, halaso ahut pen anparta non kaprek kaprek a-district along ta hak aphrang 1950s aphrang along pen anta along kaprek ta eviction keklem dopiklo tangte alangtum ta gazette notification choklim pu kali. Non kaprek kaprek district along ta eviction klem sitame alangtum oldest government record si kelang. Ante non ta pini arni an ta council atum oldest chita buhi along ke hadak ke government land pusi hadak dolang ke. Pini 1975 aningkan, 1975 aningkan Kheroni police station ka-establish ta hala ta isi government official record lo. Hala dak ke PGR arong amen an ketok edo hala dak ta. Hala ta isi record lo. Lapen anparta grazing regulation ta 1954 ta council ta pilo. Lapen anparta autonomous council pu ne kechengsi legislative assembly halabangso ajakong ke ilitum alongsi do, executive ajakong ilitum alongsi do. Hala pen anparta autonomous council pulote longle ajakong, kechengsi ajakong ne longle ajakong ilitum ajakong lo. Tangte along kaprek a-district along si klem un pulote ilitum along along abang ke anso si ajakong dothulang. Hala dak ke keklem un-e alam ave, lapen hadak ke keremji alam ave. Lapen laso case along ke jongsi kacheparem pulo tangte alam abang ke akaprek kali lake Karbi Anglong Autonomous Council kacheparem bor-i mas lake kunang kok kachenam. Kachenam, kacheparem bor-i, kehaihe ko hala si ko. Thik lake kerem nangji a-case kali lake, lake kehai nangji a-case. Athe Supreme Court order ta do, Supreme Court order ta do, lapen pini arni an ta hala dak ke chita buhi along ke la government land pusi pini arni inut aphanta patta kipi ta do gente. Tojar inut han 1980 ahut rung lo haso aphrang ington kok lo, non ke rung ta rungredet lo ke tangte. Lasi labang ke government land pulo tangte hala ke council atum laso along lephan kopima kapinchongji ke lake council atum laso ajakong do. Lake court along damlele tingai nangne, ke court atum along abang ke non council atum kachedan nangji akenangsot, lasi hala dak abang kacheparem hok ke lake kaprek kali, CEM akehai Tuliram Ronghang si kacheparem, Amarsing Tisso MP akehai si kacheparem, lapen Karbi Anglong arat si lake kacheparem, lasi hala ke matha pame nangji. Atumi het jong itum dak, Karbi itum dak soluk sodak dak mekri avi aphi dak kipu pen komat ba Diphu ahichi along abang keche kebi ason kaprek kaprek ke hadak PGR VGR along kedo akhei keche kebi ason nangkangnek choi nangkehing abang itum chetherak mesen. Bang ning arong aji tipi chetherak mesen. Hala nangdeng anta lasi Karbi Anglong Autonomous Council ta pini pulo ke neta Karbi tiho pu dak pini pherangke ke ma, amei kepha Karbi pulo tangte Karbi a-ot ateng pen, Karbi aning angthin ateng pen alangli kematha pen laso abang ke matha thik nangpo pen klem thik nangpo. Hala je, lasi. Chala CEM isi ningje thulang hedi. Mane alang pulanglo, ne alang pulanglo, alang ko-an ta keklem nangji ke, keklem nangji aron an ke ne klem laplo pu he. Notice pilo, hadak ta la banner tardamlo, ne napeng kopi mane klem nangji an klem laplo. Seta kevang bom ta klem bompo, seta la, labangso kechesong abang ke non abang ke lang, chesong nanglang pu. Laso ke nangtum pilo puri ke. Laso aphuthak abang ke jo non rat atum democratic aron pen langdamlo pulotangte, lake rat atum ke lake pressure kipi helo. Democratically pressure kipi, kachesong helo. Lasi hala council pen lamchak ateng jongsi paplengple pulotangte, ante chechok chetheng bre tong ni ma ko. Alanglitum si chechok chetheng ne pu ningjever abang lo tente. Te chechok chethengthe pulotangte kachesong anvetlo. Te kachesong angdeng jongsi ave pulotangte lake doklip nang pulo tente. Lasi kachesong avedet nangji pu abang ke lake non langdam-etlo pulotangte, nelitum lamchak chepaplengpledet seta rat ke doklip boi pu lake indirectly pen isi iphi kaningje alam kemandetlo. Lasi nelitum abang lake kroikrelo. Lasi pini ladak 163 angdeng dak pini aron pen pedokok pusitame nelitum angdeng kaprek kachesong thuji aphan abang aron pen kachesong thuji aphan abang chesik nangkokpo. Lapen council atum klemkle tik ke kachesong ke lake ingtonpelo lake alangli jongheli ningje thomkep seta nelitum ke thempelo nelitum nangho pen abang ke PGR, VGR eviction komat pulo klemkok. Lahai thevetlo. Nangli the pharo ningjenon, the suri ningjenon, nelitum ke thevetlo ningje. Klem bertik sang selu. Eviction sete ke, song ber. Chapo ma, ma question dolang ma. Isi kedo do di, la Congress nata di, lamhoi pidam belo pusi arjulong. Lamhoi pidam belo. Oh, laso aphuthak he. Eviction sedai aphan di, pidam belo pu. Chiningje di ko. 69 ni lo. Lain mana chok di. Evidence long le, ne hala di. Congress hala president aphan ni chingki pu.